tenemos a la letra R, que es esta, pero esta letra es un poquito tramposa porque suena de diferentes maneras dependiendo de dónde se encuentre en una palabra. Y acá tenemos a la letra R porque está 2 veces, por eso suena un poco más fuerte. Empecemos. Como les dije, tiene diferentes sonidos. Vamos a empezar a aprender el sonido suave. Por ejemplo, cuando tenemos la palabra, voy a escribir por acá, cartera, cartera. Cuando tenemos la palabra cartera, la R, o la R en este caso, se encuentra al medio, ¿sí? Por lo tanto, la R suena más suave. La vamos a marcar. ¿Ven? Acá está la R y acá también hay otra R. Y suena suave. Cartera. Cuando está al medio la R, suena suave. Tiene un sonido muy suave. Prima, prima, primavera, hechicera y guitarrera, primavera. Y ahora, para el sonido fuerte, nos vamos a dar cuenta porque cuando comienza una palabra, va a sonar fuerte la letra R, esa. Empecemos. Por ejemplo, si yo tengo la palabra ramo, la palabra ramo, ven que la letra R, cuando comienza, suena más fuerte, es más pronunciado su sonido, ¿ven? Ramo, porque está comenzando en la palabra. Por ejemplo, hagamos otro ejemplo. Si tengo la palabra rosa, también está comenzando. Acá, ¿ven? Comienza con R, pero al estar al principio de la palabra también suena fuerte. Lean conmigo. A ver. Rosa. Recuerden, cuando comienza la palabra con la letra R, que es una sola, va a sonar fuerte, solo cuando comienza. También tenemos otro sonido fuerte con esta letra que es tramposa. Tenemos a la letra R. Recuerden que la letra R lleva 2 R juntas y por eso suena fuerte. ¿Cuándo suena fuerte? Cuando se encuentra al medio de una palabra. Si suena fuerte es porque va a llevar la letra R, que serían las 2 R juntas. A ver, un ejemplo. Si yo tengo la palabra carreta, entonces, al sonar fuerte al medio de la palabra, va a llevar 2 R, la letra R. La vamos a marcar ahora. Acá ven que está al medio. Y ustedes me van a ayudar a leer. Carreta. Ven que la R, que en este caso ya es R, porque está al medio, suena fuerte. Recuerden, es un secretito. Cuando suena fuerte al medio de una palabra, es porque va a llevar 2 veces la letra R. ¿Sí? ¿Entendido? Y así van a comenzar a practicar con esta letra que es tramposa, pero yo sé que ustedes le entendieron requete bien. Empecemos.